Damina sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Horas madihita saluhut nadamang dohot dainang, di bagasan Jumat Agung, manang ari parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, di tanggal 20 Maret tahun 2024 hata ni debata tuhita imana tersurat di Hebir biddu 10 mamuka sian ayat 10 onom jalamar haujungan di ayat 25 songonom mahatana disi laos takasma tapai hutihut omma padan si pajong-jongokku tunasida dung salpu aka arii ninna Tuhani lehonokuma aka patikku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonokku mai turohana sida jala nasotu pabe ngotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida anggodung sesa akai dang bemasa pilihan pardosaun atau ngalia kadongan adong do dihita hiras ni roha lahu bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus ay dibuka do dihita dalan nai baru jalan na mangulu sian ribbe-ribbe ima daging nai jala adong do dihita malim na bulun si gonggom bagas ni depata di baheni tadapot tomma marroha nasitong di bagasan hagugu ni haporseaon dung diurasi rohatta unang bedi sol-soli panggorani rohai hita jaladung diburi daging ta doho aik na yes momos mata tiup pakirimon na tapar hatopoti ai haposad do na marbaga-baga hosa masyatua mahita masih pajujuan tuha holongon doho tuaka ulaun nadinggan unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadiba tung masih paingotam mahita jala lami manian alalam jonok di idahamu arii ido sahat ni turpuki damang dainang dinalaho mamuhai jami taon adong sadasarito jala buatot tama ipolana songonom ma saritona adong masahala dana naposo natung masailomo rohana gabe sahala pembalap motor disialani saya dijugulho ni bana do mangalati dirina manang sadiharina pe termasuk ma dia kapardalanan nama make motori ibana manang tu dia pe songoni nang di dalan umum doho di dalan raya dang parduli ibana jalanunga piga-piga hali ibana madabu damar botori alai yang gu ibana dang marna jora saya dipaingok natoras na do ibana nian asa mangihuton aturan ni lalu lintas jala samanat namar motori asa unang nian gabe masa na hurang denggat tu imana alai hirana so ditangihod do puda doho si paingoti saya totong do ibana dang parduli dia kapuda doho aturan na pinasaha ni natorasna songoni na pinasaha niaka na tua-tua na asing dohot akadongan na pe damang denang disadatiki mula sian persikpolaan na kecelakaan may bana jalatung masay parah do pakorhon na pola do di do dokter holan halongangan naman na bui pamalupo ni bana disiala ditiki na bada bui bana tobom do adorana tung masay gugu pola do siga jatung nay alay ubigay hohom do natoras na mabigi songgot si tuturo hanasida alay dong lewat sa minggu sehat dudak danaki jala dibuan do ibana mula musetu jabu di natoras nai
tung sahak dijawi lulu-lulu marohana di inongna, disukum matuamongna, bapa di dioma wa sadang tarida sian nakaning Roma mong naimadok dipilih honinong mudonguluna asa manguluho ay nung nga mate binong na dung dilehod jatung nai humokop geleng na ubegay tumatangis madadana kido among na jala mulai siya ni manang tudia pa iba na mga laka manotong maiba na ingot dibalga ni holong ni naturas na burwi ay jatong ni omak na do jatong na sinuaing ubahin na mangulo iba na damang dainang na hinaholongan ni Debata hobarto sarita odeng mangulo ni Jolma ng tinubos ni Debata di bagasan hamamate ni Jesus Kristus ay so tarbahe Jolma ibe paluahod dirina siya nuhuman ni hamatean ala ni dosa dang tarbahen ni pati be paubahon hadirion ni Jolma di siala nunga gumugo bidusay mga rajay Jolma maribak ko patiki ido bahen na iko jumulo do di har-hari Jesus Kristus ihot-ihot ni dosai siya Jolma dungima asa diguriton patiki tu bagasan rohani Jolmai tang nahola tersurat di buku nabadia manang nahola tersurat di harotas manang na di lebatu patiki alai di bagasan rohani akan apursea di Yesus Kristus do damang dainang nama naringoti hamamate ni Tuhan Yesuson di pabua do tuhita parbuwe ni naung majakon haluaw ni imana parjolo dang bemasa pilihan pardusaon somaldo di padan narubi pasahak pilihan pardusaon dalan mangidu hasisan ni dosa tu di bata ragam doa kapilian pardusau ni adong mana diguari ola manang pilihan situtungon manang korban bakaran adong mana diguari katat ima pilihan mangidu hasisan ni dosa manang korban penghapus dosa adong ma diguari muse asyam manang pilihan panubusion korban penebus salah adong mamuse diguari minka ima pilihan parsobaon manang korban sajian dungi diguari mamuse zefak ima pilihan pardamaian manang korban perdamaian dohot na parpudi didok mamuse selamin ima pilihan haluaon manang korban keselamatan damang dainang dang na pilihan si songonibe si patupaon ya kana persea di siala naung lunas dosa luhut na ditubus Tuhan Yesus. Tuhan Yesus do na manggatihon sa luhut na piliani, bahin tubus haluaon nang hanguluad di Jolma. Ima hamamatenay di hau pinarsilang. Jadi molotung peta pasaha piliat tatu debata, marhiti huriana. Dang na asabe, asa disesa dosa tay sarana, manang asa ditubus. Manang asa dipalua, manang asa dipangulo doho lan nasingna. Aleta pasaha pepiliat ta, di siala naung ditubus, dohot di naung disesa dosata, naung dipalua sian uhum, di siala naung dilehon hanguluan, di bagasan roha mauliate situ tutu de batado, akana porsea nalaho pasahaton pilianna. Napadua hodamang dainang, didok di bagasa turpukon, dibuka do dihita dalam nai baru, jala namangulu. Di siala ni dosa, dang taluk be Jolma mangadup di bata. Dang terbahin ni Jolma namar dosa pajup padohok di bata na bedia. Hamatiat do di Jolma namar dosa, molo pajup padohok di bata na bedia. Ido bahid di baritahod di padan narubi, molo pajup padohok di bata, manang suru-suruan di debata didok do namate nama ibana dungi muse molo naing pacup padohok debata marhite tangiang manang nalaho pasaha pilihan tu debata ikod do adong parhitian ima akamalim
Dang tarbahen ni jolma na mardosa langsung pasahato tangiang manang pilihan na tu debata. Molo suadong parhitian na. Dung panubusian ni Tuhan Yesus di hamamatenai, di pauba debatadoi. Di padomu debatado jolmai doho debata. Di bagasan Yesus Kristus. Hire nama riba di bagas joro ni debata. Di tikinatos hosani Yesus na dihau pinarsilangi. Imana gabi tadda naung disesa Yesus doa kabatas na pahulipod jolma tu debata. Di sialani, saluhut akana jolma nama jakon hamamate ni Yesus Kristus. Jala na porsea di ibana. Nunga di patalup martangiang tu debata. Jala Yesus Kristus Raja malimbulun ni huria ima. Nagabi parhitian. Ido bae didok Tuhan Yesus. Ahu dudalani dohok hasit tongan. Dohot hanguluan. Dangadong nasahak tuamai. Ia so marhite sianau. Alani i. Gabi si partangi yang masa luhut na huriai. Alay taingot. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus mahita martangiang. Unang parhitian na asing. Unang parhitian las ni roha. Unang parhitian bot ni roha. Manang unang manian martangiang. Songon na soporsia di Yesus Kristus. Nama bayan parhitian ni aka na asing. Damang dainang napawatuluhon. Di baheni tadapot tomma marroha na sitong di bagasan hagugu ni haporsiaon. Dong diurasi rohata. Unang bedi sol-soli panggorani rohai hita. Jaladung diburi daging tadoho aik na iyas. Songon hata ni halak kita na madok. Molonang pajupa mata ni doton tu mata ni dekke. Saut jala marlas ni roha mapakail. Songonima dipangido tuak kajolma. Asama jakot Yesus Kristus doho hamateanna. Disi dapot hasitongan ni debata. Jala unang benian mula tu pangarajayon ni dosa. Asa unang benian adong panol solion di ari marsugut. Gabi parrohan asitong di debatado nama jakon hamamate ni Yesus Kristus. Molonaong di jakot do Yesus Kristus di hamatenai. Naung targorga do di rohana pati na siya debata. Marroha na sitong, dan gabi marroha na binahen-nahen. Manang napatama-tamay daun. Alay tutusian sa luhut na rohana maibana, mangulahon na sitongi. Jala Kristus mana mangulu ibana. Dohot sa luhut na hata ni debata. Na makorhon jala namang rguguyhon ibana. Dinalaho patupahon sa luhut na ka. Hinasitong na siya debatay. Napawato damang dainang. Momosma datiyo pakirimon na taparhato poti. Ay haposad do na marbaga-baga hosa. Sa luhut na jolma makirim tu hanguluan sa liling-liling na. Jala manang isip eh. Mulai siyan padan narubi. Nunga di baga-bagahon. Jala nunga di pataridahon. Iya Jesus Kristus. Ima Mesiasi. Ibana sa diri do na paluaho jolmai. Laos patupahon sa luhut na pakirimon tuhanguluan. Unang benian mubay-mubay. Unang magolom ria-ria kana porsiay. Ikomomosma ditiup. Manang sungod dia pigalubang ni portibyon manusay paranguluan. Momosma ditiup Jesusi. Disima hanguluan sa liling-liling na. Laos disima sa luhut na las ni roha. Songod dia pe na masa dihita. Alay las ni roha na manotongi. Imajabar ni sa luhut na. Aka na mamomos. Maniup pakirimon di bagasan Yesus Kristus. Napalimahod damang dainang. Masya tom mahita. Masih pajujuan tuha holongon doho tuha kaulaw na dinggan. Jadi mangulu do ganup na sahata ni debata. Mangulu dinalaho patupahon hinauli doho hinadinggan. Jala mangulu hata ni debata diak kana porsea. Tarida maisian pangulahonoton. Disialani ulahonon niak kana porsea ido natamatu debata. Mangulahon natamatu debata do
nang na mangulahon na dinggan doho tolong tudongan na jolma. Dingganado marsiatuan sian naso marsipak kulingan. Alena didok na dison, ima memperhatikan manang parduli tudongan dang marsipa sobuan. Jala saya totong ma marsipa jujuan tuha holongon doho aka ulaon na dinggan. Damang dainang na hinaholongan. Nuaing gudang doha Kristenonon holam mamikirhon ganup nasa aka pangatusion nasa bing. Holan na mamikirhon ganup nasa nasarupa dohot ibana. Alay dia kaganup naso na sarupa manang dia kana marasing-asing tang dipardulihon. Alani rikot situ tudo sukunota boha doha Kristenot tanwaing. Boha don waing parpea ni ganup nasa huria, parpea ni ganup nasa harajaun ni debata. Molo pamatang ni Kristus dohuriai, sasitong na parhitian ni Kristus maganup nasa na porsiai. Dinalaho patupahon holong na siya debata. Dinalaho patupahon hinadinggan doho hinauli. Nalaho patupahon ganup nasa kapasu-pasu. Alani damang dainang, dangadong halak na porsea. Nama jakut Jesus Kristus na mati di hau pinarsilangi na egois. Alana tuhat tesa diri pe. Na parduli do ibana. Na di parrohahod do hita jala. Di patupa ganup nasa kanguluna. Humokop holong na di hita jolma. Damang dainang. Napaonopon. Unang tatadikon parpumuat tahian. Songon na hinasomalhon nina diba. Tung masipay ngotam mahita. Jala lami manian. Alalam jonok di idahamu ari. Parbui ni haporsiaw di Jesus Kristus. Imana soolo manadikon parpunguan na di huria. Alay na setia do ibana di parsaurat di huriai. Manang nasongod dia pinamasa. Molotunga dong na humurang. Ido si padingganon. Molotunga dong naong dinggan. Ima muse si pamajuon. Jala si pahotom muse. Asalam tutuguna. Jala asalam tuguguna. Dinalaho patupahon. Ganup nasa akka. Nadinggani. Tu akka jol mana asing. Alana damang dainang bolotapar rohahon. Kudang dohalak. Ala persoalan notik di sada-sada huria. Itor hicat doi. Itor dilului do. Gereja na asing. Manang parpunguan na asing. Manang sayadong musedo. Nagabi pidda. Manibil. Dangbe ibana targuar huria. Alay nunga asing be hapor siaon na. Alani dihita na hinaholongan. Tapay hutihut. Molo na porsia di Jesus Kristus. Ihut tonon nama Jesus Kristus. Jalamaniru maibana tu Jesus Kristus. Tapay hutihut. Dang ala ni sungsang duri. Gabi sudat Jesusi dinalahu manubus jolma. Dang ala ni hamawolon di pardalanan tudolo Golgata. Gabi sumurut holong ni rohani Jesusi. Nalaho manuhuk silang ni dosatay. Dang ala ni hinahacit ni nanilabang tangan na doho si majoja na tuhaw pinarsilangi. Gabi turun ganup nasa gugu ni debata dinalaho paluaho kita. Dang ala ni ganup nasa hinahacit ni bugang na. Gabi dang dipasu-pasu hita jolma. Sahat tu hamamatena. Sahat tu natos hosana. Dipatuduhon Tuhan Yesus Kristus do. Balga ni holong na tu hita. Dang ditadikon ganup na saulaon na. Alay diuduti. Jala sahat tu nasipul. Asa malua. Asa mangulu hita jolma. Ro di saliling nilileng na. Selamat Jumat Agung madihita saluhut nadamang dohok dainang. Tahanguluhom ma. Pardalanan ni Tuhan Yesus. Dinalaho manubus. Jala panguluhok kita jolma namar dosa.
manotong madebata, nama masu hamu nasaluhutna, di dia pihamu maringanan, di dia pihamu dinalaho mangula